Nyob zoo ib tsoom kwv tij hmov tshua txhua txhua tus. No coj peb tuaj saib pob kws ua si na. No yog kuv daim pob kws os, daim tiab pob kws os. Cov pob kuj tsis loj tus me thiab, loj dab li no na. Thaj tsam no yog ntawm ntug kev kiag na. Ho tim tej plawv teb no los kuj yeej zoo xim yoos thiab. Coj peb nce tsom saib thiab seb teb kuj ntsuab xiab li qhov no, lub laj no, qhov no puag tim kev na, tim kev tsheb, thaj tsam puag tim no na. Ntawm qhov kuv tus niam tes taw los mus li no, qhov no rau puag tim no ces yog kuv li lug na, kuv daim tiab pob kws na. Es xyoo no yog leej twg ho tsis muaj teb ua xav ntais pob kws, ua zog ntais pob kws no los hu rau kuv na, ib pliag mam tso tus lej xov tooj rau no na. Xyoo no ua tau ib nyuag qho li no, qhov no rau tid pab mas li ntawm 5 hais taj na, tsis ntau thiab, pab mas 5 hais taj xwb. Pob kws muaj pob li na, pob ces du dam li qhov nej pom no xwb os, tib cov pob loj loj li no tshaj plaws kuv daim teb no tsis muaj qhov phem li na. Muaj tib kab daj daj puag tim qab kev tsheb puag tim, kab ntawd mas nws yeej tuag tag lawm ces kab ntawd yeej tsis tau ntais los, ces kuv yeej tsis tu li lawm na. Ces nram no ces yog nyob puag hauv qab hauv tab sis tsis pom tag na, pom tsis tag na ces pob kws siab siab ces tsom tsis laib tag rau nej saib na, tsom me me li no rau nej saib xwb os. Leej twg xom cai xav ntais pob kws no los npaj siab na, npaj siab xyoo no tuaj mus tuaj pab ntais kuv daim pob kws no na. No rau pem txoj kev tsheb no los mus na. Hauv kev ntawd muaj ib tswm thiab. Hauv sab nraum no no ces yog kuv tus kwv li na, los tej zaum nws yuav ntiav ntais tib si thiab. Yog xom cai no los tiv tauj rau kuv na, lej xov tooj yog 0305765321, los yog npawb WhatsApp yog 52532404 na. Es muaj dab tsi los tiv tauj tuaj rau kuv na.